que no se trata de ser perfecta otra, No. o sea, No se existe trata la de que perfección. entonces ya me voy a amar siempre, no. O sea, simplemente voy a acompañar cuando no me quiero. Pero también eso es amarte, ¿no? Exacto. O sea, te estás amando al no amarte, pero acompañarte para hacerlo. Y ahí surge el milagro. O sea, que no voy a cambiar las cosas. Así es. Pero las voy a ver. Simplemente me voy a dar cuenta que esa incomodidad está ahí y que ahorita no puedo hacer nada con ella. O sea, que está tan fuerte el pensamiento que lo único que hay que hacer es como cuando un niño esté en berrinche, es quedarme ahí. Y no quiere decir que el niño no me moleste, que ya le quiera dar un zape, que, o sea, simplemente que me esté irritando su voz. Simplemente estoy ahí en esa incomodidad, ¿no?